ka ke shi tugula fana ye shinyu ye kwa be ke sababu ye alaba ke sababu ye kanin keba ka shi ka jidi ke shi jantigi ye abeke sababu ye fana ka kishi laban ko jubiyama abeke sababu ye fana konko minumbe jorna ko minumbe israya ko minumbe abe ulu wuli ka boy ke kishi abo atorama ala kan dina aw laban ko nyimbe ala bula ala ka dama ala kan kishi laban ko jubiyama fembe la jene sababu le ko kuma mi namba fo namba korodo ko jilangolonte kumo we chayeda mitma dorama fam a contraire le ka jilangolonte kumo ni be igere sega kanya srawle bala o dole le nyi ni ba fe ini ala che kanya srawle bala o dole ni nyuma ke chitu ni ba fe ka kishi labo go jubiyama as fra dole ni do gansantere yere glan yere koroshi surunyoya ini ala che fewna ala feminu nyini ala kan dina aw labon ko nyima ala ka dam anga do chitu fana joroj ma be ala abike sobe ka ijurmi kafari chitu do o be jurmi do kafari mi astaghfirullah ma min kafar kesi astaghfirullah ala jurmi kafari barado be o be jurmi kafari kasrema ala wel akafar lela ala kira sallallahu alaihi wasallam chadon nana ma dondora ako inni aznabtu dhanban azima fahal li min tawbah chadon nana ala kira sallallahu alaihi wasallam ako ala kira ko ni ala tanama ko bado kabira jurmi ko nga bongoy yala tubi be ye ni tubira ala be yafawa ala kira ko ma sallallahu alaihi wasallam ako halaka min ako yala babi fawa ako ay ko ba fatura ako yala iba do muso do teiwa iba balma do teiwa ko lu chama be ako tanyima yake uye nu unyima ya sababu ala be jumi kafar bayra ana ka fo jurumbe kafari ni makai jurumbe kafari ni chitwe ni kewaluye mini kabolo korata kala wele tekelenye ami allah dil ala ka dine fonko ni ala ka dam an kada al-islamu chitu ana fando de wore muye ييسر الله بها الحساب ويدخل به الجنة لقوله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كن فيه حاسبه الله حسابا يسيرا وأدخله الجنة برحمته قالوا وما هي يا رسول الله بأبي وأمي قال تؤتي من حرمك وتصل من قطعك وتعفو عمن ظلمك فإذا فعلت ذلك يدخلك الله الجنة أم بدأ السلام شيتو نفمر بي على كوي ونفان دو يجمعي كو أبك صوبي لحرا كيكا كنت بول نغيا كيكا جتي بول نغيا إن على شيء وكوري ميكا على كا إكا كوجو تما كنا لحرا إكا ينغا دورا على بي توي إكا ينغا دورا على بي توي وكما كو أسرا دو يجمعي usobo do soramuna ikele dien kono nyima ya kera ye shi kono e kele shi tuye shi famelen kofe kafo ennemi be bala odron ennemi be fala odron afamu ajru kaja asro kaja sanfe asro kaja duguma ambi allah dili alaka afamya di ama ambadu alislamu alakira sallallahu alaihi wasallam ako dondora ka sahaba ma ako joba sababe ni ujuba sababe mamina Allah ta'ala be lahara abe lahara jati bon wa iye o kore mu lahara siratu tike abe no wa iye awabe ke sababu fana ka illa si aljana koronana sahabo ala kirayin sallallahu alaihi wasallam ako ujuba sabayid mai ala kira ko tu'ti man haramak ako mami tafiki son utki son o koro nya ijugo mami be ni ka here mandai aka here kanu esse mi ulase oma ko ya ajugo fole ako watasilu man qata'ak ako shinya be ini mamince na kera shi juye atiti bara tafe atika herefe ke aka herefe ati son na efensoro ni fensoro ason mami shi be na ce ayat ke ila aba figa shi yin ika sawara do ki chesri sangelete santande aka shi beke atenmanke eki jija ke shi bela jeleke ka tunyo yeli nyini ale ka shi ke ka tigeli nyini jija ko mami kerate ojugo ba aflana asamana ani allaba ako wata'afu amman zalamaka ako mami yi tonyo kayafama
ka yafa ma yafa kɔrɔ ka faamu dɛ yafa kɔrɔ ka faamu yafa tuma dɔrɔn an b'a fɔ an t'a faamu dɛ maa ye dɔ ye ko dɔ k'i la i ma sɔn k'i ta sara o tɛ yafa gansan ye dɛ maa dɔ ye ko dɔ k'i la i m'i ta sara n'i ma yafa o bɛ yen o kɔrɔ ye mun ye n tɛ yafa n tɛ n ta sara i la min yafalen tɛ dɛ o mun ye o kɔrɔ n ye i ni ala to ɲɔgɔn na o tɛ yafa ye o tɛ yafa ye wa ta'afu amman zalamak yafa ye mun ye a ye kojugu k'i la a sarali se b'i ye i m'a sara ka tila ka fɔ ala yafa karima ala a kana k'a kɛ a ka hɛrɛ fɛ o de ye yafa ye yafa nɔnniya ka ca o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɔ bɛ yen n tɛ n ta sara la nka n y'i ka ko to ala ma n'i y'a mɛn ko kojuguya sɔrɔ ka di i ye i b'a fɔ ko i ka hakɛ bɔra a la est-ce que e kun yafara o tɛ yafa ye dɛ yafa kɔrɔ de ye maa min t'i fɛ ka k'a fɛ maa min y'i tɔɲɔ a hinɛ k'i minɛ maa min ye kojugu ta k'e sɛgɛrɛ e t'a fɛ kojugu ka sɔrɔ wala aafina ani nas ka yafa mɔgɔw ma wallahu yuhibbul muhsinin ka tila ka ɲuman ta k'a sɛgɛrɛ ala ka yafa ni aw ma jogo ɲuman bɛ ala bolo a se bɛ ala le ala k'an kɛ ten a se tɛ maa si ye dɛ k'i jogo ɲa i n'a fɔ ala b'a fɛ cogo min ala de bɛ se k'a kɛ dusukun bɛ ala bolo ala m'an jogo ɲana ala ka hakili ɲuman di an ma ala k'an dusukun ala k'o saniya ala k'an kɛ yafabagaw ye ala k'an kɛ sini dilannaw ye ala k'an dusukun k'o gɛn anw ni ala cɛ k'an dusukun gɛn anw ni ala ka jɔnw cɛ labanko ɲuman bɛ ala bolo ala ka a di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ala ka a ɲɛma jɔ jamanadenw ala k'o don da kelen fɛ ala k'o bɔ da kelen fɛ ala ka hinɛ an ka mali in na bana min b'a kɔnɔ k'o bana ban o bana ye mun ye an tɛ ɲɔgɔn fɛ bana ala k'o bana ban an tɛ ɲɔgɔn fɛ bana min bɛ mali in kɔnɔ jamana in kɔnɔ ni o wolola ɲɔgɔn burujaw la si tɛ si ka hɛrɛ fɛ o wolola ɲɔgɔn lagosiw la fan bɛɛ ala ka yafa a ma fan bɛɛ ala ka yafa a ma n'a bɛ fɛn yira a bɛ dusukun nɔgɔ de yira mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ye mɔgɔ lagosi ka d'a ye o ye dusukun nɔgɔ de a bɛ hasira le kofɔ a bɛ juguya le kofɔ i tɛ mɔgɔ ka hɛrɛ fɛ mɔgɔ burujali hali kojugu kɛra a ma fɔ k'a buruja koyi kojugu kɛra e bɛ se ka min dilan a ka ko la kojugu kɛra e t'a kɔn koyi kojugu kɛra ka jogo in a ka kojugu le kɔlen don nka hadamaden don wala kari karramna bani adam hadamaden ye e t'a kɔn a ka kojugu le e b'o le kɔn e se ye min ka juguman in bɔ a la e b'o le kɛ mais ale yɛrɛ tɛ lafili hadamaden lafili sunugu tɛ yɛrɛ ala ka maliyɛnw ala ka dusukun kɛ ɲɔgɔn fɛ lagosi min kelen don ka jamana in fa réseaux sociaux sanfɛ ɲɔgɔn buruja foyi si tɛ n'a bɛ fɛn yira a b'a yira ko dusukun de tiɲɛna an bana ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn ɲuman tɛ dɛ n'i ye se kɛ an ye o la o kɔrɔ la an bɛ tasuma minɛ jamana na n'i ye se kɛ an ye k'an to ɲɔgɔn buruja in na o kɔrɔ le a ka di a kɛbaaw le ka jamana yɛrɛ de bɛɛ dafiri ŋɛna ɲuman de tɛ nka se t'u ye setigi bɛ ala le ye hɛrɛ tigi ala ye dusukun bɛ ala bolo ala ka maliyɛnw ala k'an don da kelen fɛ ala k'an bɔ da kelen fɛ ala k'an dusukun kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an kɛ ka yafa ɲɔgɔn ma k'an kɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma k'an kɛ ka ɲɔgɔn minɛ fa kelen ba kelen diɲɛ in kɔnɔ an ka lafiya lahara ka taan lase aljana kɔnɔna ma ala ka hɛrɛ k'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ala wasallu ala albashir nadir faqad amarakum allah bidhalika fi alquran alkarim wa qala azza min qa'il إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على عبدك ورسولك صاحب المقام المحمود والحوض المورود وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الأئمة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعنا معهم بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم لا تدع لنا من مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات
عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.